D'Clara an d'Lynn waren op de Geesseknäppchen d'Iwwerreechung vum Mérite Jeunesse kucken an hunn dobäi puer bekannte Gesiiter erëmgesinn. Den 8 Mäerz kruten eng ronn 200 Jonker an der Presenz vum Grand-Duc Jean, Prënz Guillaume a vum Educatiounsminister Claude Meisch hiren Diplom vum Mérite Jeunesse iwwerreecht. Bei dëser Zeremonie ass et drëms gaangen, déi Jonk fir hiert Encouragement ze belounen. Mir hunn d'Djuna Bernard gefrot, wat de Mérite Jeunesse genau ass. De Mérite Jeunesse ass e Programm fir Jonker, fir sech ze engagéieren, fir Sport ze maachen, fir sech erauszefuerderen, deen engem am Fong selwer den Challenge gëtt fir eppes ze maachen op ganz verschiddenen Domainer an da sëtzt ee sech am Fong selwer en Zil fir eng gewëssen Zäit en Engagement ze maachen, eppes bäizeléieren, sech sportlech aktiv ze ginn an am Fong geet et drëms fir dat fir sech selwer erauszefannen, datt een dat ka packen an déi Erausfuerderungen ze maachen an da gëtt een am Fong duerno hei op dëser Remise am Fong dofir belount, datt een dat esou laang duerchgezunn huet. Wat kann ee beim Mérite Jeunesse alles maachen? Majo, beim Mérite Jeunesse huet ee 4 verschidde Kategorien. Et huet een sportlech Aktivitéiten, et huet een en Hike, also en Trajet goen, wou een enzwou schléift a wou een eng gewësse Streck hannert sech leet. Et huet ee soziaalt Engagement, ob dat méischt an enger Protex ass, an de Scouten, an engem Altersheem, an engem Déierenasyl. An duerno och nach de Volet vun der Formatioun, wou een am Fong wëll selwer eppes léieren, wat net an der Schoul ugebuede gëtt, ob dat e Museksinstrument ass, eng nei Sprooch, en Animateursdiplom an esou weider. Dat heescht, et sinn déi 4 Domainer an an deene sämtlechen Domainer muss een eng gewëssen Zäit dat maachen, dat duerchzéien, sech en Zil setzen an dann dat Zil dann duerno packen. Wat ass d'Zil vum Mérite Jeunesse? De Mérite Jeunesse huet als Zil, fir datt Jonker aktiv Bierger ginn, datt Jonker sech an der Gesellschaft bedeelegen, datt se sech engagéieren, datt se sech och selwer kenneléieren a villäicht och iwwer hir Grenzen erausginn. D'Nora Bohler, eng Schülerin aus dem Uelzechtkanal, huet mat sengem Video iwwer Mayotte de leschte Punkt ofgehaakt, fir seng Goldmedail ze kréien. Mir hunn hatt gefrot, firwat hatt bei Mérite Jeunesse matgemaach huet. Ma am Fong ass et esou, dass ech vu mär aus scho ganz vill Aktivitéite gemeet hunn. Ech war an d'Scouten, ech si ganz vill geschwommen an dofir hunn ech mer geduet, firwat net hei matmaachen, well da kréien ech och am Fong en offiziellen Diplom, dass ech all déi Aktivitéite gemeet hunn. Wat bedeit där déi Auszeechnung? Am Fong mécht se mech schonn relativ houfreg, well ech jo eben meng ganz Lycéescarrière laang am Fong an och scho virdrun esou vill Saache gemeet hunn an ech am Fong elo och eppes am Grapp hunn, fir herno kënnen ze soen, hei kuck wat, also ech hunn eng offiziell Unerkennung dofir, fir dat wat ech gemeet hunn. Firwat hues du dech fir e Film entscheet? Majo, et ass esou, ech presentéieren am Fong den Owend e Film. Jo, éischtens jo well ech am Uelzechtkanal sinn a well ech och dovunner wollt profitéieren, fir de Leit dann unhand vu mengem Talent ze weisen, wat ech u mengem Projet résidentiel gemeet hunn. A voilà, am Fong mäi Projet résidentiel huet all e bësse vun all mengen Aktivitéite verbonnen. An jo, ech mengen e Film war do déi bescht Aart a Weis och ze weisen, wéi d'Atmosphär dohanne war, wéi mer, wat mer gemeet hunn an einfach wéi et do ausgesäit, well et ass jo relativ wäit fort, Mayotte, vu Lëtzebuerg. Mir gratuléieren dem Nora an all den anere Participanten a wënschen hinnen weiderhin vill Erfolleg op hirem Wee.